Special Advisor. Ndisebenza kula masipala enomhlaba kwisevisi ekuthiwa iBalfour. Ndibekwe kuWard 9 particularly kwindawo ekuthiwa kuseKolomana. Bendingenele ukhuphiswano lwe-awards zakwa-Extension. Ndiye ke ndachongwa ke njengogqwesileyo. Bendingenele ke kule category ekuthiwa ngu-certificated. So ndiyavuya kakhulu kangoba le win izawukhuthaza ndenze nangakumbi kuba bendisenza ngaphambili. Kodwa ke le win wena ndicinga uba mna ayoyandedwa ngethu sonke singamagosa, particularly apha kwa-Extension all over, even aba bendikhompyutha nabo nabo bawinile yabo le award. Now from here ke ngoku kwi-province nalapho ke ndiyazi uba sadibana phaa nombolo Hlanjini from Eastern District. Kodwa ke ndizithembile, I hope into yoba ngaba nalapho ndizawuqhuba kakuhle.